Karbi Anglong along lang akesung thepik pusi penang an atum chethanlo. Tangte ahok ma lang siksakpik ma? Dak nanglitum thek-ik longpo, non barla apor kalilang, arve jangjepin apor ahut anta Diphu arongsopi along kedo Matipung along, dak Matipung tovar krongthom along la Doldoli kacheleng atovar along nanglitum lang-iknon. Labangso atovar along arve jangjepin penta dak lang palangso lidung asonsi ilitum kethek ponlong doji. Ilitum lake chethan dam pulo tangte labangso alang kapabiplak alam abangke ilitum lam kimi kalilo, lake abanpik alamlo, abatai abatai pherangke atum birta pen pachethanglo, birta pen pachinilo. Labangso ladak Matipung Tiniali along Doldoli kacheleng atovar along lapuson ladak lang ningkreng barla pupe ladak ke kaiketa lang palangso lidung. Jongsi pirthe adang along kreng-ang pusitame labangso tovar krongthom along ke kaiketa dak lang palangso lidung asonsi kethek ponlong doji. Lasi non kemanghu meme abangke abatai batai, abatai batai, dak pherangke atum birta pachethangdet aphi an pusitame ladak department atum, Karbi Anglong Autonomous Council atum kopi apotsi dojoilo. Mate pherangke atum pen kachepate ma? Pherangke atum ko-ansi birta kipi unji ma pu tong department atum chepate thurong ma? Manghu meme alam. Lasi labangso atovar along nanglitum lang-iknon, ladak ningkreng pupe, barla pupe, kaiketa ladak, dak lang pabiplaksi nanglitum thek ponlongpo lapen labangso atovar ke kacheleng aphansi nangselam piponlo, tebon sitame labangso atovar ke dak la auto pen hem konglong atumsi ladak cheleng choji sitame la akeng pen kevang atum ke la drain lang kapali adim aphansi drain pen labangso drain atovar pensi monit atum cheleng nangkok. Lasonsi nanglitum theklongji athema kacheleng nangji ke labangso atovar pensi cheleng nangji sitame monit atum kacheleng thu abangke labangso drain pensi kacheleng thuji. Lapen nanglitum ladak non chot kali labangso abirta kapaklang, dak NE Karbi Live along abatai batai nelitum sitame paklanglo, kaprek kaprek abirta along sitame paklanglo, tebon sitame pini arni anta department atum labangso alang kapakrengji aphan thangnat asai ta keklemkledet labangke ningduk meme athema non ilitum pinpur ponme ladak Diphu arongsopi along kedo ladak Bharatiya Gorkha atum ladak kadokave state 22 amonit atum ladak nangchetongdun do, ladak masi Meitei ta kedo, la pini ladak mei dovai, ladak kaprek kaprek state pen monit atum ang labangso atovar kacheleng, labangso development si alanglitum kethek tekang longlo. Lasi jongsi ilitum chethan damthu pulo tangte laso alang konat pensi kevang voi ma, nanglitum labangso drain a-condition lang-iknon, ladak monit atum jongsi kedam kevang pusitame ajo jirlo phirlo kecheleng pusitame, osomar atum school kedam kevang pusitame kacheleng sungpikji, mentu tong ladak akeng dongkroiji ne labangso akeng dongkroi pen komentu tong kesung kachetong pone thangnat ta ilitum pu un-e athema ladak langnon, dak tovar kacheleng atum ta konat kesung ma lapen labangso alang konat pensi nangkili kevang ma nanglitum aphan nangpaklang ponpo, ladak langdam lonang arve jangjepin pen. Jongsi nanglitum lang palangso lidung adim langji pulo tangte ladak nanglitum Matipung Tiniali along vang-iknon lapen Doldoli kacheleng atovar la labangso poka ali lang-ik damnon, labang dak ke sok si ke-e thumepo, jongsi ladak sok le-e pulo tangte la-an arni ladak lang kepabi ladak ke non anke asok si kachorot thumepo pu-an pinlo. Athema labangso atovar labangso ali along abangke non abangke inghan langbung langplet pensi plengset asonsi ilitum kethek ponlong dolo, nanglitum aphan video journalist nangpaklang ponpo labangso, nanglitum langroi tinkok tahai ji labangso alang nangkili, ladak speed jongsi nanglitum lang pulo tangte lake nanglitum matha tahai ji konane, langroi sosi nanglitum tinkok tahai sitame manghu nangne, lake langroi kali, lake Diphu arongsopi along mat kedo, dak Matipung Tiniali Doldoli kacheleng atovar-iklo, dak lang nanglitum ko-ansi labangso atovar kangthir ma, labangso atovar ko-ansi kimi ma kaheno ma nanglitum lang-iknon lapen nanglitum laso alang nangkili jongsi laso a-speed nanglitum theklonglo, alang nangkili kangtang jongsi nanglitum munthilo pulo tangte lake langroi si tinkokji sitame nanglitum manghu nangne, lake langroi kali, lake Doldoli kedam atovar along mathiklo lapen theklonglo nanglitum ladak jongsi lang pulo tangte alang, laso alang kili chot lapu ta kali, ladak atovar sitame dak pater-eng, pajirnek tek asonsi dolo lapen labangso drain nanglitum theklonglo, labangso drain along pensi, langso langmek kangpop asonsi labangso drain along pensi lang nangkangbop dolo lapen lapu nanglitum aphan video journalist nangpaklang ponpo. Ladak labangso atovar ke monit atum kachelengji kali, lang atumsi nangchelengdunji pu labangso nangkachepatedun asonsi latum nangketet nanglitum thekpon longlo. Ladak anchot ta kali lapen aphrang anta dothulang ladak, labangso atovar jongsi nanglitum lang pulo tangte jirnek pik khangjangji lasi, dak konat pensi pini arni anta labangso drain along lapuson akahingno pu chinilo, department atum amek hini pen ta theklonglo, ano hini pen ta arjulonglo, tebonsitame amek kave lapen ano kangthong chekrongdet kopi apotlo lake, manghu memelo. Athema kopi apotsi manghu meme ma pu kipu abangke labangso atovar kajirnek le lang-iknon ladak, labangso atovar jirnek pik khangjanglo. Lapen labangso drain along pen ladak lang nangkangbop nanglitum thek-ik pon longji. Ladak kopi apotsi department atum pini arni anta thang asai dengdedet ma lake manghu meme. Department atum kopi apotsi theklonglok ta alanglitum amek kave ason kachekrongdet ma nanglitum la theklonglo labangso dak, langso langmek asonsi ladak pen lang nangkangbop nanglitum theklonglo. Lasi la nanglitum manghu nangne lake langso langmek kali lake. Dak water supply alang pen ladak labangso drain ladak keter ke-er alang kapali dak, town along keter ke-er atovar labangso alang kepaliji aphansi kaselam alo. Setame dak ilitum labangso atovar kachelengji aphan anta akajirnek theklonglo nanglitum kadokave setame lapen ladak labangso alang kangbop elong longni chot kali. Setame pini arni anta department atum amek kave chekrongdet, ano kangthong chekrongdet ajok, dak Diphu arongsopi, dak Matipung Tiniali lapen jasemet pu Doldoli ahavar nathu Karbi arong thepiklang lapen punat rong rup thepiklang tebonsitame, pini arni anta labangso atovar kaselamledet ajoksi, monit atum penang an akesung, kacheleng atum akesung nangdolo. Lapen isi ilitum udam me labangso dak Diphu arongsopi along jongsi langdam pulo tangte kachethang klong dak meithe kedo adim pulo tangte Langkung Habe Memorial Town Hall henlo. La nanglitum theklonglo Sarsing Teron Langkung Habe Memorial Town Hall lapen ladak non kedobom, ladak non ta mei dobom ladak Bharatiya Gorkha Parisangha pu ladak kadokave India det along 22 a-state along pensi monit atum ladak nangkachetongdun do lasi. Ladak dak long 22 a-state along pen nangkachetongdun, dak abangphu atum labangso atovar theklong pulo tangte kopilo kemathapo. Lasi ladak tourism atum le vang punon lapen tourism atum le vangnon lapen ladak meithe along kevang arleng kethe heloving heloving, state kaprek kaprek along pen le vang pusitame labangso atovar aphan kopi pusi kachethanpo. Labang ke konane atok o pu adim ta kalilo lake Diphu arongsopi along amat kedo atovar lo, atovar nanglitum thek-ik longlo dak krengklong pu ke avepinlo. Dak ke penang an osomar atum abang ke kacheleng sungpikji athema dak inglitpiklo lapen labangso atovar che-or thulap anlo. Keter ke-er nemthu nemui dak town along kedo la hem thepo along kedo lahai lang keter ke-er kapaliji aphan drain along pensi lahai alang nangkili. Lasi labangso alang alam jongsi chethan putangte aphong aphong lo non neli nangkapachinithu nanglitum aphan. Department pen pherangke atum kachepate asonsi, pherangke atum ko-ansi abirta pachethang unjima pusi alanglitum mate matha thurong ma puta ilitum matha thumeme mate charju memelo. Athema labangso dak nanglitum theklonglo labangso atovar along lang palang solidunglo keter ke-er lo. Lapen laso poka ali pusitame dak hala inghan nernok ladak inglum thupsi papleng chong asonsi dolo ladak barla nangkele, barla ahut anta sose ladak barla ahut ke arve jangjedet ahut ta do helang. Arve jangje ahut pulotangte barla ahut pusitame labangso atovar krengklongji. Bontame labangso atovar non dak labangso atovar abang ke arve jang non jangje non kaiketa palang solidung asonsi nanglitum thekpon longji. Lake kesung ke lake inut banghini chot kalilo athema dak town abangphutin atum sitame vangji. Lapen jongsi pamuhet ta neli pinpurlo. Ladak jongsi pu pulotangte nanglitum aphan video journalist nangpaklangpo ladak jongsi arnivang ta lang kedo ajoine labangso palang solidunglo lapen ladak labangso alongle kache-or jongsi ladak sok-e pulotangte nonke sok ke-e pen kachorot thume angdeng ansi kedo thupo lasi. Department atum pini arni anta amek kave ason chekrongdet, ano kangthong ason chekrongdet, kopi apot ma pu abang ke lake ilitum manghu meme, lapen ladak non neli dak video journalist pen reporting keklem bom ahut anta nelitum ta kachiri pensi ladak reporting klem nangbom, kopi apot ma pulotangte la kacheleng atum sitame nelitum aphan lang nangchedat kangplak na pu athema dak lang palang solidung ason nanglitum theklonglo lapen Dak jasemet abang adap prang apor jongsi ilitum nanghumri vang pulotangte school kedun a-osomar atum, ovemar atum abang penang an akesung asonsi kethek ponlong do. Athema lapu pen kevang atum ke ri arvi pensi dam nangpo. Jongsi hala pu nathu dam rong pulotangte lake rongve si dam rongpo apotsi lapu pensi chelengvek nangkokpo, lapensi kachelengji pute akeng pen kedam atum ke impossible, lake dam un-e akeng pen ke, athema lake inglum thupji. Ajuta sitame cham-etji, lasi alanglitum drain ali la jerso, labangso drain ali pensi alangtum cheleng nangkok titi, lapuson akesung penang an adap apor lapen school kedun apor, school pen kevang apor jongsi ilitum langdam pulotangte ilitum thek ponlongji. Lasi ilitum chethan memelo, kapangthir pu, Swachh Bharat Abhiyan pu isi akapangthir pu, lahenlo ma Diphu arongsopi kapangthir lapen isi dak town committee atum punon, town committee atum sitame lahai kachelangdun akenangsot, kopi apotlo pulotangte lake isi Diphu arongsopi, Diphu town along masi lapuson lang arve jangje, ningkreng barla ta kaiketa lang palangso lidung labang ke ilitum aphan therak meme lapen isi ilitum aphan kacheleng atum aphan akesung krung asonsi kethek ponlong dolo. Athema labangso atovar le kahingno chot kali, a-drain ta kahingno, monit atum jongsi laso drain pen le hala pu tovar pen ta cheleng hingno lapen labangso a-drain along pu nathu pen le vang pusitame menmen kevang pine cholangkai ahut ason ke dak accident heihui sitame penang an kachetong dolo, penang an akesung kachetong nang dolo. Lasi adim abang nanglitum kapangthek joikeji aphan nelitum video journalist nangpaklang ponpo dak Sirvomu akumlin nanglitum doji, labangso Sirvomu akumlin pen lapu anatthu Doldoli anatthu kacheleng atovar, labangso tovar krongthom along masi labangso lang palangso lidung abang nanglitum thek ponlonglo. Lasi kevangjilang apor ahut komantusi department atum labangso alang nangkapaliledet pen labangso atovar kapangthir-etji ma lapen labangso alang kapakreng klongji ma lake ilitum matha dam un-e lapen aporsi ethanpo. Lasi dak town committee atum punon lapen drain along ladak PWD department atum punon, water supply department atum punon, Karbi Anglong Autonomous Council punon, lapuson town along lapuson keter ke-er lapuson ningkreng barla ta lang palangso lidungdedetji aphan kopi asai si dengji ma lake ilitum aphan aporsi ethanpo.